Дорооболорун! Ааһан эрэр 2016 сыл туох умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтэй? Сылбытын түмүктүү таарыйа санаан ахтан ааһыаҕыҥ. Сылы туох ситиһиилээх саҕалаабыппытый? Саҥа сылга үктэннээт даҕаны Намнааҕы педагогическай колледж выпускнига Петр Петухов Красноярскай куоракка буолбут хаар оҥоһуктар конкурстарыгар бастакы миэстэни ылла диэн үөрүүлээх сонун Саха сирин биир гына тэлийэ тарҕаммыта. Петр хаарынан хаарга оонньуу сылдьар оҕолору оҥорбутун дьүүллүүр сүбэ үрдүктүк сыаналаабыта. Олунньу ыйга Чурапчы улууһун Арыылааҕыттан төрүттээх Семен Романович Попов норуокка биллэринэн Сиэдэрэй Сэмэн кыһын ортото дьиэҕэ сардаана сибэккини үүннэрэн соһутан турар. Семен Романович учуонай-биолог идэлээх сардаана сибэккини кыһыннары үүннэрбитэ номнуо сүүрбэччэ сыл буолбут эбит. Якутск Энерго Намнааҕы филиалын маастара 12 киһини өлөр өлүүттэн быыһаабыта. Назарий Необутов диэн эдэр киһи атын дэриэбинэҕэ наадаҕа бара сылдьыбыт, онтон төннөн истэҕинэ массыынатын билбэт дьоно тохтоппуттар. Назарий туох элбэх киһити муһуннаҕай диэн дьиктиргээбит, ол эрээри көмөҕө наадыйан тохтохторо диэн тута санаатын уларыппыт. Олох даҕаны массыыналар улаханнык алдьанан, кыһыҥҥы тымныыга сир-халлаан икки ардыгар хаалбыт дьон буолан биэрбиттэр. Онон наадалаах кэмҥэ оруобуна кэлэн Назарий 12 киһи олоҕун быыһаабыта. Ааспыт кыһын Ньурба улууһун Дьикимдэ нэһилиэгэр биир дьахтарга мэнээк сылдьар ыттар саба түспүттэрэ. Икки оҕо ийэтэ ыттар ыстаммыттарыттан куттанан илиитин сирэйинэн бүөлэммит уонна дьону көмөҕө ыҥыран хаһыытыы сатаабыт. Киэһэлик буолан чугаһынан дьон суох буолан биэрбит. Бу кэмҥэ хантан даҕаны кэлбитэ биллибэккэ, бөтөс ыт сүүрэн кэлэн дьахтары быыһаан, ыттары үүртэлээбитин умнумуохха. Дьэ кырдьык, бөтөс да бөтөс. Норуоттар икки ардыларынааҕы Ярыгин аатынан көҥүл тустуу турнирыгар биир дойдулаахпыт Ньургун Скрябин 61 килэ ыйааһыҥҥа бастаан кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынан буолан саха дьонун үөрдүбүтүн өрөгөйдөөх күн өссө биирдэ санаан ылыахха. Мэҥэ Хаҥаластар уолларын ситиһиитигэр үөрэн Аллараа Бэстээххэ баннер туруорбуттара. Баннер турбута биир чаас ааспытын кэнниттэн Ньургун махтаммыт уонна ситиһиитин сэмэйинэн ааттаан эрдэттэн арбыылларыттан дьахханарын биллэрбитэ. Онон баннеры төттөрү ылбыттара. Ньургун чаҕылхай ситиһиитин өссө хатылыа диэн эрэнэбит. Сахалар Голливуд аатырбыт артыһыгар Леонардо Ди Каприоҕа үрүҥ көмүс Оскар статуэткатын оҥорон ыыппыттара. Маныаха тэрийээччилэр үс киилэттэн ордук үрүҥ көмүһү хомуйбуттара. Үйэтигэр бу бириэмийэни ылбатах артыыс дьиҥнээх Оскары ылбыта уонна сахалар Оскардарын эмиэ тутан, махталын Инстаграм социальнай ситим нөҥүө биллэрбитэ. Ол кэнниттэн аны Ди Каприо Саха сиригэр ыалдьыттыы кэлэр үһү диэн сурахтар тарҕаммыттара. Амма улууһун ураты көрүүлээх эдэр предприниматель Алексей Шишигин Амма киинигэр Красти Краб диэн кафе арыммыта. Алексей Губка Боб квадратные штаны мультикка баар краб кафетын тугун даҕаны уларыппакка ыла сатаан кафетын иһин-таһын барытын бэйэтэ илиитинэн оҥорон үгүс дьону соһутан турардаах. Саха сириттэн төрүттээх Москва куоракка олохсуйбут Инна уонна Арина Даниловалар СТС ханаал ыытар «Два голоса» диэн дьиэ кэргэн дуэттарын шоутугар кыайбыттара. Ийэлээх кыыска бириис быһыытынан 1 миллион солкуобайы биэрбиттэрэ. Даниловтар дьиэ кэргэн сүбэлэһэн баран, харчыны искэн ыарыылаахтар фондаларыгар тиксэрбиттэрэ. Быйыл сайын Саха сиригэр алтыс төгүлүн ыытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуу арыллыытыгар бэрээдэги көрө турбут полиция үлэһитэ имигэстик үҥкүүлээн көрөөччүлэри, ыалдьыттары уонна, биллэн турар, спортсмен оҕолору соһутан турардаах. Уоттаах-күөстээх үҥкүү кэнниттэн полиция үлэһитэ туох даҕаны буолбатаҕыныы төттөрү миэстэтигэр туран үлэтин салҕаабытынан барбыта. Азия оҕолоро оонньуу биир умнуллубат түгэнин бэлэхтээбит полиция ким буоллаҕай? Бу билиҥҥээҥҥэ диэри чып кистэлэҥ. Чурапчы Мындаҕаайытыттан төрүттээх үлэ дьоруойа Роман Константиновка анаан өйдөбүнньүк оҥоһулунна. Ааптарынан Амма Сатаҕайын олохтооҕо тимир ууһа Алексей Скрябин буолар. Көрүөхтэн үкчү тупсаҕай пааматынньыгы дьоруой төрөөбүт сиригэр туруоран Роман Константинов атын үйэтиттилэр. Сыл умнуллубат түгэннэрин түмэ туттахха маннык, аныгы сылга көрсүөххэ диэри, үүнэн иһэр Саҥа дьылынан!